Binèna ghulâ raddhin, ngodâ. Mon pas ghulâ matè ngodâ, èman èghântè orèng, ra. Ah, ya Allah. Cong, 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 Cong. Apa? Ko' mellèyaghi anu, jamu, Cong, jamu tokoan, Cong. Napa pèssèna? Ambu. Èdhep pè mon rèng ro-nyoro, api ro. Napa pèssèna? Jamu apa, Kè? Jamu kimia rowa, jamu tokoan rowa. Iyâ, mana, mana? Boleh? Iyâ, iyâ, mara pèssèna. Nah. Oh. Roko' boleh, ya? Iyâ, ghi' mènta pèssèna roko'. Jangan. Ya, main game. Roko' ngala' kennyang, mon na'-kana' ngodâ. Arè-arè pas ta' ajhâmo sè nga' arè-arè. Oh, ngono sè lekkel cè' rata. Sala sakè' tengnga, yâ. Ajhâ ta' tellor, ghi' berusaha ajhâmo tellor. Wah, namanya sekian tua. Malarat sekolor sè. Iyâ, mabuk. Dâ' emma jhâmo, Cong. Yâ, yâ. Jhâmo nèka, yâ. Mau nènga' rèya, ma' bânnè sè berbahan kimia rowa. Arèya jhâmo sè palèng manjur, bagus nga' jârèya. Jhâmo apa rèya nyaman? Ajârèya sè maèlang nyong-ronyo bân sè kè' tengnga adâ' èlang, ajârèya nyaman, jân kè' buru candheng toko. Bagus polè, arèya alami. Rèng ko' bhuto sè anu rowa, padâ ngalako satèya, satèya kèya sè bârâs. Iyâ. Mon sè alami arèya abit sè bârâs, bânnè pas satèya-satèya. Sè ko' bhuto satèya, padâ ngalako, lakona dâ' iyâ, bhuto sè ceppet. Bâ', enjâ' lako konsumsi sè instan, sè kimia-kimia rowa, bângo'an konsumsi nga' rèya sè herbal. Iyâ, kèng abit mon sè herbal. Ko' polana la alako lakona, iyâ bhuto sè ceppet. Ma' abit, arowa mon obat-obat kimia, bân. Arowa, mon can penelitian, arowa akan mengurangi nyawa berapa anu ko sè dâ' iyâ, Jan. Dhâddhi mon intina nga' rèya, mon orèng ngangghuy obat kimia, nah, arowa jâ'ân, bah, ca' kasar lekkas matè. Engko' rè ta' terro bân lekkas matè, dhâddhi nga' rèya, bâi. Jâ' ghun alasan malolo. Iyâ, ah. Polana orèng towana sè du-budhu bân iyâ ca'na nga' rèya. Enjâ' ko' pagghun ajhâmo sè rowa. Polana ko' la alako lakona. Ko' pakalèro mellè bâ'ân. Arè ma' èbâghi sapa rèya, Pa'? Ko' nèser ka bâ'ân, jâ' la ko' ajhâmo sè instan nga' rowa. Arè bagus. Bâdâ jahè è dâlemma, terros polè bâdâ konyè'en. Manjur nga' arè lebbi nyaman. Bân tao yâ rèng tèmorra, sè nèpanè nyong-ronyo. Iyâ. Terros pas temmona pan-apa rè tadâ' omor. Lah, arowa ada indikasi, jâ'ân polana lako ngènom sè bahan-bahan kimia nga' rowa, dhâddhi. Iyâ, kèng la dâpa' tao. Oh, bânnè kabâlâi, pas lako nga' jârèya malolo, lu aman ghi' polè, ka. Sok. Iyâ, jân bâ'ân jârèya adunin padâ ta' adunin padâ. Pèssèna dâ' emma? Iyâ, kamu tahu. Iyâ, nah. Iyâ, mon, aduh. Nyarè laèn, bân. Oh, na'-kana' ngono. La ènggun bâdâ pèssè modona. Rèng towana alako ajhâmo ghi' yâ bânnya' alasan. Pas nom-ènom, ra, sia. Iyâ. Mabar, yâ. Coba dulu. Masa lesso ghâllu. Andi' sanggupan ka Madhurâ. Oh. Sajân towa, sajân lesso. Tèdung ghâllu. Wah. Wah, kan soro èpon telpon tadâ' ngangka'. Berarti tèdung malolo. Woi! Wah, bân, bân, ngandhok. Tèdung malolo, mongko lagghu jhâ' tèdungan. Loh. Tao, Mat, kok satèya cè' payana, Mat. Cè' senduk lemre kok kèra nyanggup ka bân, Mat. Loh. Mangkana wae to santos mè' engko' mellè ghellâ' kok la teker siap bân bidhângnga bân bu'una. Wae sadhiyâ ghilan du'en la mè' engko' to santosan kok teker abân. Saporana yâ, yâ, kok satèya cè' payana engko'. Kok yâ jhâmo bâri' jhâmo ngarè yâ, èmellèaghi kacong. Apa jadi ngabi sèttong, wah, ta'. Jhâ' jârèya ta' cocok mon ka bâ'en. Nga' rèya mo' jhâmo'na bâ'en ko' ngabâssaghi sè jhâ' la biyasa. Hah? Nga' rèya. Ah, mon rèya. Jhâmo mon rèya. Jadi alan ndo dhâggi' mah mayu. La molaè bâri' engko' antos bâ'en jârèya ta' dâteng. Iyâ mara kan, nah. Iyâ, rèya. Can sapa ngarè kok kimia kok ini itu, ini itu, mau. La, anan bân jhâ' pakuliah. Oh, ta' èpakuliah, iyâ. Pokokna jhâ' pakuliah, cengkal. Ah, tanganna soro mellè jhâmo sè ngarè, ya, mellè ngarè, ya. Oh, solengan rèya. Iyâ, alasan sila. Mo' jhâmo'na bâ'en lengngan jârèya malolo. Ah, iyâ. Pas alasan cè' anan. Mula kena kuliah, pas alas lebbhur, Pak. Ma' ta' ècampor ngarè, ya, polè bi' bân, bi' bâri'. Enjâ'. Enjâ', dina kok dhisè' la ngarè ta' mo' jhâmo nengko'. Ghân ngabi' saparo, jhâ' nya'-bânnya' ghâllu, ghân ngabi' saparo bân la temmo dhâggi' la temmo denggas bân. Ya iyâ, apa pun kena landuk marèn, seger, ya. Seger, seger. Langsung ya, kok langsung wajang ya kok ya. Oh. Iyâ, iyâ, iyâ. Oh. Taro polè. Iyâ, bâgiyâ tatangghâ bhâi. Arè kajhâmo polè dhâggi'. Iyâ, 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 iyâ. Polè ta' karè siap wa bân tengnga. Iyâ, dina mangkat kadâ' la kok sepeda, Mas. Kok mangkat ya? Iyâ, iyâ, iyâ. Kok mon ta' èjhâ, kok tekan tengedâna, kok tèdung ghi' buru bâli. Ya, ghi' tèdung polè, nyantos sering kok, ya. Iyâ, iyâ, sè matèdungan, jhâmo rèya matèdungan, iyâ. Iyâ la. Ini atas, Pak, ya? Iyâ, tulian. Iyâ, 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 kok ki ajâm, ya. Korang pakan. Masalah nyaman, cè' bânnè neng orèng. Ah. Terus cè' nyaman, ibu lakona. Eh, Mo! Napa? Mo! Sih, mangapa salap odheng mèrawan? Dâna, dâna. Ah, oh, Pak Sani. Emma mata kerja sore na, Bang. Tinggalan do di Matsunaga, duh, lesso. Oh ya, toju' na ya, ghellun, santai. Kon di rokok. Rokok napa? Ya. Rokok la bânnè, rokok Durno ghellun, tina teka coba. Oh, soro ambu bi' empiyan ya, ghulâ. Iya, di rumah. Bâ, bi' ana'na ghulâ sè èpakuliah sajân cengkal. Sajân bânnya' alasan. Terpengaruh ka apa-apa, ya? Ta' onèng, bâri' ghulâ nyoro mellè jhâmo. Ah. Pas, lè-ollèna bânnè sè biyasa ka jhâmo ghulâ. Ah, mellè jhâmo koca' herbal, lè, kowa. Ghulâ bhuto sè kimia. Oh. Enjâ', jâ' bânnè kèng cengkal, yâ. Masa'? Kèng nèser ka bâ'ân, yâ? Ongghuwân. Iyâ. Kan bâ'ân nyoro mellè jhâmo, yâ? Mellè sè herbal, sè alami. Sè alami, yâ. Jadi kèng nèser ka bâ'ân. Masa'? Iyâ. Sè bâdâ sehat aja, sè instan, kassa' sè kimia. Kèra karè cepet sehat, ngaromo. Tapè resikonya, aro bisa ketagihan, bisa meracuni tubuh. Oh, sanèka. Iyâ, mengganggu kesehatan, rowa. Padahal kan kesehatan, rè, cè' penting, harus dijaga. Berarti ana'na ghulâ bhender, Mas? Bhender, rowa. Kèng bâ'ân sala tanggap. Kan dhâbuna Rasul dua yang harus dijaga, kesehatan dan waktu luang. Berarti bâdâ ghunana kaulâ makuliah. Ya, iyâ. Penting jâ, karena peduli ka bâ'ân. Karena mon orèng ta' sehat, ta' ngibâdâ pas lessowan. Oh. Bhender, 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 bhender. Mon sanèka kaulâ ambu ta' jhâmo'na sè kimia, sè berbau kimia ghânèka. Iyâ. Aro polana, Mbak. Dhâbu Nabi Daud, mahkota yang paling berharga di kepala seseorang rèya adalah kesehatan. Betul. Oke, oke. Tapè, itu hanya bisa dilihat oleh orang yang sakit. Mon orèng sè sehat, ya ta' karassa. Bu, èngghi mon sanèka, ra. Acerra, iyâ, kaulâ, ra. Bâh, la, Mo. Abghadul halal indallah at-talaq. Napa ghânèka? Palèng èkabenci'na bhârâng halal menurut Ghustè Allah arèya tellak. Acerra. Iyâ. Abbâ. Bânnè ghânèka, ra, sè maksod acerra, ra. Hah? Kaulâ nèka acerra ya bân bahan kimia sanèka. Binèna kaulâ raddhin, modâ. Mon pas kaulâ matè modâ. Emma nèka èntè orèng, ra.